Dai oh! Ah no no, ma tu hai fatto i rifare! Ok da qua! Ok da qua! Dai oh! Vai da vengale! Siamo disless! Disless! Siamo morta! Oh! Ma ce l'ha che ciò fatto? Ah! Ah! Non è semplice! Dario! Devo dire che... No! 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 Ok ragazzo, stai un po' dobbiamo fare un carico. Cuore! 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 Grazie! Hai fatto il video vero? Ti odio vero? No! Stava fatta più bella! Stava fatta più bella! Che bella! Che bella!